Voilà. Très, très, très urgent, ça, hein. On dire pas, mais juste un rappel, quoi. Très urgence, très, très urgence. Voilà, ce message appartient aux gens qui se trouvent à Conakry. Ya. Les gens qui se trouvent à Conakry, capitale. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes. C'est juste pour vous rappeler, une urgence est venue, quoi. Une très urgence, voilà, à côté de Conakry. Haray bandiiji ɗin, si min on urgence, ɗon anndi min ko argol yewta on juste 10 minutes et puis je passe. Cette urgence, voilà, bien sûr, bandiiji ɗin ko gouvernement Alpha Condé, haray kelle, ɓe innaama itti hannde jooni. Itti hannde. Wata ɓe naatu e banque. Fuɗɗori Jaane. Nabi Ibrahima Condé. Kala annduɗon woni e gouvernement Alpha Condé on. Ko mi torotoo on non, onon Guinéen ɓe ɓen, wonirɓe la Guinée. C'est pour cela que j'ai mis cette vidéo alerte très urgence à partager. Kala ka yiiɗon ɓe, hay si ko e dambugal banque, ko yo on tiiru ɓe photo, addanon men. Si ko min addanon ɗo ko page an ɗo. Min ni on kala wonɗo ka gouvernement Alpha Condé. Kala wonɗo e gouvernement Alpha Condé mo annduɗon. Fuɗɗori Bantamaso. No ɓe didori, mi alaa kontude ɓe. Ko kanko président on, colonel lieutenant Doumbouya, holli yo mi feƴƴinde yewtere. O inni kala mo yiiɗon e dambugal banque, bien sûr, hino faalaa yaltinde mbuuɗi, ko yo noddu mo, walla noddon men, ay on waata mo heɓude, mi waawa mo feƴƴinande yewtere nde, mi annda mo tel ministre est passé dans telle banque. Ɗo anndi ɗi bandiiji ɗo, hiɓe mottindirno mbuuɗi, naadi e nder bankiiji bus. Ɓe sikkude non, haray mbuuɗi ɗin no suuɗi. Ko ɗo non mi haalanta lieutenant colonel Doumbouya. E ko ɗo mi haalanta lieutenant colonel Doumbouya. Il n'a qu'à aussi récupérer leurs biens. Cuuɗi maɓɓe ko ɓe darni dans l'Occident, ko ɓe sooditi. Cuuɗi maɓɓe ko ɓe soodi ɗo dans les sous-régions. Meɗen anndi. Hee! Wo bandiiji ɗin ta naatu ka banque o annda. Wo bandiiji ɗin ta naatu ka banque o annda. Wo bandiiji ɗin wata naatu ka banque. Wano Bantamaso. Hee! Muttaaru Jallo, men ɗaɓɓitete haa men yama, men natta ma la Guinée. On faami ka? Haray ko ɗum kanko lieutenant colonel Doumbouya o holli, o inni kadi o mi anndintin jamaa o. Haray o page windiiɗo lieutenant colonel Doumbouya wanaa kanko jeyi. Haray kanko colonel Doumbouya o alaa page Facebook, o alaa rien absolument ko concerne réseaux sociaux. Haray kanko ko kala ko yiiɗon ka télévision nationale, e RTG on, haray ko ɗon woni ko laaɓi kon. Haray ɗum ɗon fow ko yo annde, e yo jamaa on faamu, e bien sûr, leydi ndin soit au contrôle. Hannde kadi bandiiji ɗin, ɗi wata waɗde bandiyaagal. Hannde kadi kala bandiiru wannondu mbuuɗi ka banki, men buloo kandu. E Allah! A ñaama ko weli ɓiɓɓe leydi no ka yaasi. Hey! Haray lieutenant colonel Doumbouya. Garde à vous. E ñeelo yolli. O Doumbouya ko garanjo makko. Ok, ay ko garanjo ma yaltu ka yaasi. Waɗa vidéo inna aɗa nokkel kaari. A annday Doumbouya si ko garanjo ma. Haray ko ɗum, e mi mari ko mi yewta on ɗo vite fait là. Ko rappelugol on, kanko lieutenant colonel Doumbouya holli o mi anndintin jamaa on. Kala ministirjo Alpha Condé mo yiiɗon e banque woni de l'Europe en Afrique, ko yo on haalan men, men nannga mo. O holli ministirjo hay gooto alaa droit hannde kadi itti hannde yahugol e banque. Donc haray ko ɗum ɗo woni ko holli, kanko lieutenant colonel Doumbouya. Awa ko ɗo ɓe innata wo si bandi nanngiima, ɓe tappate haa yona. Ɓe waɗante bombo claque. Ko ɗum, si tawi bandi on e bandi on nanngondiri, citoyen ko heɗito. Ko yo ŋuttu noppi mon ɗin, jentoɗon. Tuma ɗi bandiiji ɗo inna naatata e banki. Ɓe anndi ko ko wujja ɓe wuuri. Ɗo waawi beebinande lan ɓe. O beebina ɓe haa mi welto, kam woniri o. Hakkunde Allah. Ɗo weccini. Tuma ɗi bandiiji ɗo wiyata naatu e banque jama. Ils n'ont pas droit de rentrer, quoi. Ɓe alaa droit naatugol e banque. Yaltina mbuuɗi. Awa noddanee lan, kañum woni. He, noddanee lan ndu bandiiru wiyeteendu. Ɓe ƴattu jaamanje damaro ɗen. Fop. Ɓe ƴetta jaamanje oya ɗen. On no innetee. Jooɗee ɗon. Yo va à l'école. RPC. RPC o peeñanay on haa nantondiron. Haa nantondiron. Ɗum innetee, alhamdulillah. Ɗi bandiiji ɗo, ko bandiiji délinquantji ɗi anndanɗaa hoore ma wujjuɓe jawle, naati e nder banqueji Lagine ɗo. Woɓɓe maɓɓe ko banqueji wala Afrique jogiti, haray taw maapo CEDEAO on kadi. Haray ɓe rectifié yewtere maɓɓe nden sabuna e lamɓe buy Afrique ɗo peeñaniiɓe. E ɓe men wolata fii mum, lamɓe buy peeñaniiɓe Afrique ɗo moƴƴa moƴƴa. Haray CEDEAO way wasi yilta yewtere mum nden. Kono CEDEAO, c'est trop tard. Menen men faalaaka yewtere CEDEAO. Men accaaka e ɗum. CEDEAO yo ñaamu yiite. Ɓe seeku. Donc, tuma tawi ɗi bandiiji ɗo, menen tawi ɗi yaltinta mbuuɗi e banque. Tawi ɗi bandiiji ɗo, si ɗi yahay ko banque ko e ɗi lando men. Ah, jama. Ɓe inni, ça, c'est pas ça. C'est le lion. Ah, donc, ça me fait plaisir aujourd'hui de voir les bandits délinquants n'ont pas le droit d'aller aux banques retirer d'argent. Eh, jama. Ene, ene, ene. Holli kadi, sooriiɓe wujjayɓe ɓen. Si ɓe nangii ɓe, ɓe peeñanay ɓe, ɓe peeñana ɓe, ɓe peeñana ɓe, haa ɓe naɓa ɓe devant la justice. Donc, haray hannde kadi si sooriijo nangiima, darniima, hay so landike ma ko tawata wanaa kaydi e carte d'identité, haray yaa anndu ɗa mari droit e hoore makko. Sabuna o ɓe holli, aynooɓe yimɓe ɓen na yo wujju yimɓe ɓen. Ko kanko lieutenant-colonel Doumbouya holli, o inni ɗum haala ɗuuɗuka alaa. Haray ko mi arno anndintingol on ɗo, ça c'est pas un problème d'un Peul, c'est pas un problème d'un Soussou, c'est pas un problème d'un Maninké, ni Djalunké, ni Fonianké. Hey, c'est pas un problème de ça. Ça concerne les bandits délinquants de ces capitales. Na ɓe nuno wota ɓe hersine. Na ɓe yawno ɓe doga ton. Mi nani jama, mi nani Bawuri no inna. O yimɓe ɓen no saluusi mo. Bawuri na a laba, na a fotu, na a maru jawdi, wanaa a maru oto Allah bangal, wanaa a maru darnde. An ko on goɗɗo mari ko saluusa ma. Yimɓe ɓen kadi yiɗaama e hoore ɗum. Hein? On faami? He jama, toute une personne, min ay luttiri ni, ko o yaltini tun prisonnier ɓe politique ɓen. Menen men wullata. Ko dari kon tun o yaltini toutes les prisonniers politiques, ça nous va au cœur. Ko liibini ɓen ɗon kon tun, kala ko waɗi ɗo, jama on weltanike mo. Menen men accaka koy ko ikki ɗon. Ko sabuna, ko yimɓe tooñanooɓe jogaa ɓen, ko acciti ɓen ɗon kon tun, ça nous fait plaisir. O nootike ko yimɓe ɓen noddi mo kon. Il est venu le moment qu'il faut. Donc, dans ce cas, toute une personne qui constate, ça va mal chez lui, il n'a qu'à boire l'eau et dormir, hein. Tu veux, tu ne veux pas, Doumbouya reste le président. Hein? Mi non ko ɓuri mi ŋalɗinde kon fof. Ay, o reseti Bawuri, Bawuri wi. O yimɓe ɓen no saluusi mo. Kon ɗum marɗa Bawuri sina hunduko. Hay hunduko ma wela. Hay wolɗa yimɓe ɓen heɗotaako ma. Hi, hay tiken no ɓurma. Hay takana sayon no ɓurma wawde haala. Iɗa jooɗi ɗon ay nana yimɓe no saluusi ma. Ay nde hoore ma rawnude. Ammoni. Kono woni si ngal eskoroyaagal yawgol doga ka nodditaaka. Mi haalani on ngal naafiqiyaagal men fermay ɗum Lagine. Kala yawɗo ka nodditaaka men renvoya mo. Très bien. Hannde kay ɗum accay ngal naafiqiyaagal. Joga innano. He. Dumbuya ko hakkil porto. Kanko fow no fota. Mari alaa fow no fota. Heɓi alaa fow no fota kanko ka makko. Ko même pied égalité. On yaali hay jooma jawle en o renvoyii ɓe. Les commerçants maudits. Ɓe yahi to ɓe waɗande mo cadeau. O ɓe weltanoo mo. Ye, je vous renvoie. Ɓe kukuturun ni. On feetu. Si ɗon mari jawle, yahay darnon juulirde e lekkolji. Si ɗon mari jawle, yahay waɗon ko faalɗon kon. Kono eskoroyaagal ngal ka saare Konakiri, men toŋaa men hirsu. Laamu soori. Laamu soori ko ɗum anndira ɗon. Haccaa kay ko goɗɗo jeyi. Jamaa e ko dow ton, programme on ko dow ton. Dow ton iwri. Jooɗee ɗo ɗon. On ŋalɗiray no Sellu Dale naatirta Seeku Tuure ya. No Alpha Condé ƴettira Seeku Tuure ya. Hakkunde Allah, billahi, wallahi, tallahi. Ça reste clair pour tout le monde. Ɗalani on, comment Sellu laamu? A moni. A moni, si a moni, on va te mettre à terre. Tu vas te calmer. On va te doser. Ye. Woɓɓe innuno wo ko a 2026. Aray jamaa ko mi arno anndintingol on tun. Aray commerçant on gayni. Commerçant opérateur économique o holli non. Kanko lieutenant colonel Doumbouya. O inni, o anndi yimɓe no lanndaade mbuuɗi e juuɗe makko. Kanko lieutenant colonel Doumbouya o holli yo mi anndintin population on. Commerçant ɓe ɓen, les opérateurs économiques. Ay non, noppi mon ɗi no, min ko ay wowlugol innde mon weltaalan. Ɗo mettan, parce que on yiɗaa men. Ko mi wowliranta on ɗo wo ko fii on nanu tun. Parce que ay wolan ɗon haa janngo jawdi mon ndin on alaa ñaa quoi, on yika. Donc ko mi wowliranta on ko fii tun nelal ko yo yottine. Ta wonu goɗɗo wolnaali on. Kanko lieutenant colonel Doumbouya o holli, haray kala nodditiiɗo non de CRD, non de force spéciale maɓɓe on, si commerçant jo, c'est-à-dire opérateur économique ƴetti mbuuɗi jonni mo, haray na kanko président lieutenant colonel Doumbouya neli mo de, haray ko yiɗi ma wonɗa waɗde. Haray ko bonne volonté ma, kanko haaju makko alaa e ɗum. O wi'i, mo no mari mbuuɗi o maran hoore mum. Mo no jokiti jawdi ɗum ko haccu mum. O holli commerçant o faalaaka ballal mon ka wayla waylita. Yaa, a feetu e naafigiyaangal. A uɓɓu. A moni. Partagez au maximum. Ha? Ha? A moni, holli, wo kamɓe ɓe alaa fii sabilillahi, man jallaji alaa ka maɓɓe ton kamɓe. Wo mo no mari mbuuɗi, no faalaa wallude, yo darnu juulirde walla ɗaɓɓa ko waɗa. Kono kanko lieutenant colonel Doumbouya holli commerçant, wo hay e gooto o libéra fii yo ƴettu mbuuɗi commerçant jo. Wo non ɓe anndi no woodi yimɓe wonuɓe yawde lanndoroode CNRD fii yo ɓe jonne mbuuɗi, ɓe inna ko kamɓe. Waray ko beppale, ko birdi birdi. Ɓen ɗon non si nanngaama, ɓen kadi wonɓe waɗde ɗum. Hee! Ara yawte e frontière ji ɗin. Lieutenant colonel Doumbouya o mo yi'oton, o accataa goy. Mo accaali, o accataa goy. Hee, on anndaa mo woni, yaay janngo histoire makko, on o ko feetuɗo goy ni. Ko force spéciale o woni. O holli, kanko o lanndaaki hay gooto mbuuɗi. Commerçant e hawjere mum e hollugol kañum no mari feere. Haray mo ƴetti mbuuɗi mum naati, a hokkitiri, a jonni bandi. To ɓe ñaamu. Ay, a soodata famille ma on teewu. A soodanta musiɓɓe ma ɓen hay téléphone ji labaaɗi. He, joɗɗon. Donc haray o holli kanko lieutenant colonel Doumbouya, o sokka juuɗe ɗum. O inni non kadi ko mi anndintingo. O wattani ɓe ɗon kadi. Kamɓe birdi birdi on. Ko wiyetee kon coordination fop. O toŋa o hirsu ka dambugal kan. O toŋa o hirsu ɗon naa ka denna bo watte. O wi coordination. Ko nannditata e ɗon ko si haaju waɗi yahon. Kanko non o mara denna bo ni. Donc, haray si ɗon faala ko yahon hollon on jokkere en ɗon waɗa e to réunion ji. Yarto, il n'a pas le temps. Haray ko ɗum mi arno haalangol on. Haray bandiiji ɗin toŋanaama naatugol e banki. He! Ɗi bandiiji huɗaaɗi. Ɗi bandiiji jaane no naadi mbuuɗi e banki. Ha! Ɓe innaama naa ɓe yawton. Oɗo no anndi ɓe. Ay ɓe inni. Annduɗo ma o faccinte haa tawa no faccini. Annduɗo ma o si nangiima. Ko hakkundan e Allah o naɓete ka poste ka duwa ɗon. Haray sago Allah sago mooɗon. Haray e ko hiraande mbaƴƴu no welde, mi haalani on en cas d'information urgence. En yewta e population, anndinen ɓe ko fewndi e saare Conakry nden. Haray ɗi bandiiji ka gouvernement Alpha Condé ɗo, haray ɓe anndintinnaama, haray ɓe toŋaa ɓe hirsu, yahugol ɓe banque yaltina mbuuɗi. Donc, haray ɗum ɗo sa nani, ɓe wolanay en ko honno banque centrale on vidiri. Ii, ko goonga, Colonel Doumbouya. Honno banque centrale on vidiri, ɓe anndinay en ɗum. E duuɓi 11 ɗa gollude an banque on no vidi. A wona koye compte on mbo naaduɗaa ɗi. A wolnay jamaa on to ɗi mbuuɗi ɗon yahi. Banque centrale on ɓe nama fu sala to. Nanga yon ka nowru ɗo. Pooɗa ndo a yaltinon compte bancaire ji mon ɗin. Kanko lieutenant colonel Doumbouya o holli. Aucun ministre n'a droit à aller même à la frontière. Aucun ministre n'a droit d'aller même à la frontière. Hein? Iwgol ma Conakry ya Kindiya, tu n'as pas le droit. Accane men. Dieu merci. Ko ɗo ɓe innata, c'est très. Hein? Tu n'as pas de droit de quitter à la capitale jusqu'à Kindia. Tous vos documents de voyage sera rendus. A moni. A moni. Hey, accane men yo nenan jara. Kala nangaɗo no wadde bandiyagal, ɓe peeñana mo. Peeñana mo, peeñana mo, peeñana mo, peeñana mo. Ha! Ha yona. Yalta fus. Laamu soori. O Usmaani Ñeelo e wo jooni, o wi'i, anndaa si ko jaaja makko woni poccude ɗum e si ko kanko. O wi'i, wo Dumbuya woni garan makko, ayi. Goɗɗo nanga bemma wa gerto kun, joɗɗina e nder oto, fattina ɓe haa yona, joɗɗina ɓe oto, o jooni ko Dumbuya woni garanjo makko on. A fuɗɗi taw. Si a faala inna ko Dumbuya woni bemma, ɓe anndi, si goɗɗo anndaa ka jeyra mo, o yay ko baaben makko. Ah, sa anndaa bemma, ka aduna ɗo, si tu ne connais pas ton papa là, toute une personne que tu vois, il devient ton papa. Ah, fuɗɗi kay ni kadi o Dumbuya c'est son grand. Awa, ma en tun. Meɗen anndi tun ko neeɓi neeɓi. Dumbuya, hay ɓe hoolorɗaa ɓen Dumbuya ugginiiɓe. Si a yaltini hoore, Allah waɗi ɓe addanii lan fotooji ɗin. Annday ko soppa wiliti anndi bone kimpa. Tu vas tout faire, mais tu vas pas faire sortir ta tête. Ka gorko, yaltu hoore, inna ko ɗo wonɗa. On suma annday ko Dumbuya woni koto ma. Garamma. Si ɓiɗɗo anndaa ben mum, moy o nodday baaba. Moƴƴa. Ay ka, si ɓiɗɗo woni anndaa ben mum, ka aduna ɗo, moy o innay c'est mon papa. Yimɓe ɓen sikka ko needi ara o anndaa ben makko quoi, c'est ça le problème. Kono Ñeelo yo anndaa ben makko, donc ko ma o nodda mo yo gara walla papa. Ayi, ammoni. Donc haray ko ɗum mi faalno yewtude. Haray jama, Colonel Doumbouya no waɗde golle makko ɗen. Net, net. Ɗo non buy weltotaako goy. Buy weltotaako. Anndi naafigiijo si resitaama, hino foti, ha? Hino weli. Tooñe moƴƴa. Tooñe ɗen moƴƴa. Donc, ta gooto jaɓu tooñeede, ta gooto jaɓu birdi birdi on. Hara hay gooto ta waddindiren e lieutenant colonel Doumbouya. Kanko e maapi. Ɓe ɗen de o eskoroyaagal fuɗɗike nder ton. Naɓa artira fuɗɗike nder ton. Naɓa artira. Ko ɗum o holli, naafiqiyaagal ngal marsataa ka kanton. Kanko ko finkaari o ƴetti, o aatini haa o naati. Donc, si ka gorko a yalta han kadi faloɗaa wondi. Ɗon woni nder ton. Haray ko ɗum jama, vive Doumbouya, vive l'homme fort, lieutenant-colonel Doumbouya, l'homme de Kaloum, l'homme de Conakry, l'homme de la Guinée. Ko ay sediya o no pooɗani mo sappo. Aduna fof duwano goɗɗo en nawuda yo ngam moni. Yaltinɗo imaamuɓe e kaso. Hannde imaamuɓe buy no fanki. Tawi ɓe, hannde si ɓe yahi ka juulirde, ɓe susta waajaade population o. Hey! Ɓe yahi ɗo e juulirde no waɗa kutuba, hara naafi colonel Doumbouya men naɓanay mo ngoddere. Kamoyre ka yeeso. Imaamuujo si ari tawi weltanaaki colonel Doumbouya, wowli ton fii coup d'État, men jonnanay mo kamoyre, jumaaroowo. Kala imaamuujo yaltuɗo ɗo e juulirde innugol, on anndi, lanɗo duwaaka waɗeede ɗum, population o yowtay tapiiji ɗin e hoore ma. Vendredi, ɗum ko janngo ka. Hannde ko alkamisa. Hannde ko jeudi le 9. Ko min woni jonnude on ko waɗirton kon kutuba. Mi wi'i janngo, min ndaaray Facebookuuji ɗin fop. Juulirde e juulirkun, juulirde e tungardu. Si, hee! Min annday kadi si ɗon waawi bayaana, jaari on hulu Alpha Condé. Janngo, meɗen tiɗi noppi e kutubaaji ɗin fow, e juulirɗe ɗen fow. Meɗen heɗitii on. Mo wowlii ɗon haa wi'i coup d'État moƴƴaa walla no yiɗi, no yi'i ɗon ko welaali ɗum. Aa, wota men feri may. He, mi haalanii on de. Janngo, bayaana nanotooɗo pos, fop no mari indépendant. Yewton fii ɓiɗɗo gorko yaltinɗo goɗɗo e kaso. Baraaji ko mari kon. Lan anndi ko ɗon jentaade lan ɗoo, kono non anndi droit e devoir. Menen men sokkaa juuɗe ɗum. Menen ko soori, ko pinka. Déconner, démonter. Ko ɗum men anndi menen, ko force spéciale. Ko men moƴƴinaaɓe haa doole ɗen ɓeyda, wi'a ko force spéciale. Janngo e juulirɗe ɗen fow. Haray ko bayaana nanotooɗo men faalaa nande. Hari na bayaana Alpha Condé de. Ɗini ni Ligue islamique alaa. Mo kala ko imaamu e juulirde, da waajaade fii deftere nden, e mo yaltini goɗɗo e problème, ko baraaji on ɗum o mari. Janngo e juulirɗe ɗen fow. Jooni on inni ko Ligue islamique on windi o, ko ɗum watton bayaana. Haray jooni min Ligue islamique on, mi windi, mi naɓi. Mi wi'i janngo e saare nden ko yon wowlu mo yaltini goɗɗo e kaso, ko baraaji on ɗum o mari. Teddungal e mon. So iwanaa ɗum, mo iwanaa ɗum, aray ko kañum anndi. Ay, men wolanayno haa men nayo waɗu bayaana fii Alpha Condé, on susta. Imam on waalindira waɗi bayaana fii Alpha Condé, ɓe yaani mo. Awa e jumaaro o, fow yo yaaru waalindira juuloya ka juulirde ka waajotoo ɗon. Hey, a nanay? Donc c'est ça. Haray 2021 wanaa 2022. Haray non ko teddungal e mooɗon, musiɓɓe wonɓe ndaarde ɗi vidéoji, partage ɗi, goonga kan no weli. Haray ɗi bandiiji ɗo men toŋanii ɗi banque. Men wi'i ɓe ka banque si ɓe yahii, men ukka yiite maɓɓe. Haray ko ɗum woni ko halda. Haray ko ɗum woni ko fawondira. Haray hannde mo bonna wula e nder Conakry. Fop no welti, no woni free, no woni happy. Donc, mo iwanaa Colonel Doumbouya, haray ko haaju mum. Nini hay ayɓe ɓen no inna ko Colonel Doumbouya. Hay ɓe RPG ɓen no anndi ko Colonel Doumbouya. Ammoni. Ko ɗum woni ko woni kon. Colonel Doumbouya, Allah waɗu barke ma. Allah ta eskoroojo bonne programme. Eskoro jokketaake. Kala arɗo ɗon wano KPC en, wano ko nannditata e ɗum fof, ukku yiite maɓɓe. C'est des bandits. C'est pas la peine quoi. Yimɓe ɓe alaa système. Yimɓe jokkuɓe, yimɓe aduna, yimɓe ɓii yimɓe. Les gens de cimetière. Donc, haray ko ɗum ɗon men arɗon haalangol on ɗo. Haray ko anndingol on ɗi bandiiji ɗo, ɗi toŋanaama ka bankiiji. Bandiiji ɗi. Awa Colonel Doumbouya wolani on de. Si men yi'i on e dambugal banki, men tiiray on foto. Fii Allah. Fii Allah. Kala yiiɗo bandiiji ɗin, abbe mi ɗaɓɓita ɗo sistaajo am. Wara wolanay fii Colonel Doumbouya. Yokka mo mo jomba. Ammani. Ammani. Pakon Sare. An o lan jalle ɗon. Pakon Sare lan ñamude. Onon bandi, ɓen onon bandi on karne. Kona yo ka bankiiji. Pakon Sare lan ñamude. Ko ɗum ɗe ɓe wi'i. Mi nodditete. Mi nodditete Pakon Sare. Mi haalanii ma ɓe peeñana Alpha Condé, ari a hoolaaki ka? No, lan anndi. Pakon Sare lan ñamude, mi nodditete. Awa. Awana en boy. Matay bandiiji ɗi yaata ka banki yaltina mbuuɗi. Menen fof meɗen anndi e compte bancaire ji. Ɓe wuɗaaɓe no ƴetti ɗi bankiiji fof mari mbuuɗi. La ilaha illallah. Colonel Doumbouya jatti fof a wuɗaaka. Min ɗo si Colonel Doumbouya o, o jatti ko ɗi bandiiji ɗo kon fof. O waɗi argent de poche. Miɗo wonani. Min on ɗo e Colonel Doumbouya, billahi, wallahi, tallahi. Sa ƴetti mbuuɗi ɗin fof ko ɗi bandiiji ɗo waɗi kon. A jatti foppa golli leydi ndin. Meɗen wonani nani. Hii, ɗum mo wii wanaa ɗum. Mi wi'uma Colonel Doumbouya ka réseaux sociaux ɗo. Ko min asiri conséquence ma on. Gooto, min ay Africa 24 dartotaako lan. Mi wi'i, bandi on, sa jatti mbuuɗi ɗin, nanguɗi fop, ta haaje mbuukoy commerçant. Mbuukoy commerçant. Mbuukoy commerçant, ta haaji ɓe. Ko weelaaɗo ɓirtata mira. Ko weelaaɗo mettata kolli. Si ɗa woni ka cikin ñaametee haa lutta, haaju ma e ŋoñagol ƴi'e. Ko goonga ma, ta haaju ma woni ɗum. Mbuukoy commerçant, i commerçant oy ko eyo commerçant Lagine no mari mbuuɗi, hay gooto alaa Lamborghini. Accaa kay ɗum. Menen hay Dubai no anndi. On woni ɗum. Ko goonga ma, Colonel Doumbouya, ta jaɓu ngal naafiqiyaagal. Goonga ma. Jattu kaalisi bandiiji ɗin fof gollen leydi ndin. Yes, ko ɗum. Gollen e nder lebbi ɗin. Ini a heɓi ko wuura haa maaya. An e o, no, no wara. He, ayi. A huɗaaka. Colonel Doumbouya, jamaa fof no weltani ma. Hay huɗaaɓe ɓe. Mi wi'uma, hay feetuɓe ɓen no weltani ma Lagine. Yeah, ka dernier village to mi noddi ɓe balɗe ɗo. Ton ko fii Colonel Doumbouya wona woleede. Nana goɗɗo no inna ɗo, non, vous, vous ne connaissez pas. Menen accu amen alaa e Mandingo walla e ɗum. Kala tawɗo no gayna. Hendike. Régila moƴƴa. Ko ɗum. Haray Colonel Doumbouya meɗen mbaaw ma, meɗen asiri programme ji ma ɗin. Haray kadi yimɓe, o page windiiɗo Colonel Doumbouya walla CNRD, anndite wanaa kamɓe nani. Ɓe holli oyo men anndintin ɗum jamaa on. Haray kala ko wowlaa ka RTC e ka page Paykun Saare ɗo, haray ko ɗum woni goonga. Boy wanaa ɗum. Haray ko ɗum. Haray ko ɗum woni nder ton. No monani Colonel Doumbouya ɗum ko haccu mum. Hii? A ŋaro ko mo monanoɗaa. Ina Colonel Doumbouya. Ay, ɓe boni. A mono yandi. Faut pas te fâcher. Sa monike tun ara a bonni programme. Colonel Doumbouya ko men tori ma. Ko ya ittan men couvre-feu on fii Allah. Non tun men tori ma e saare Conakry nde. Jamaa wo ko mi jeeje. Inna ma fii Allah ya ittu couvre-feu on. Sa itti tun couvre-feu on aray ata nannaki. Ñande goo, faala tun ɗaɓɓutugol ɗo suka gooto. On anndi ñande goo suka goo intervenu ka page an. Wonɗo suka mo Mamou. Mi ɗaɓɓitay go yon vidéo yimɓe buy kupuno mo. On suka inni, o yi'i Alpha Condé no nanga. Cellou Dalein hino ama mo watti daneeji. Hakkunde e Allah, yimɓe ɓen kupi vidéo on, ɓe waɗi jalnori. Mi yiino mo e page ji buy. Kono mi anndaa on to mi yiitata on vidéo. Awa on suka, si ɗa ndaara lan ɗo, mi hoolike ko wowlunoɗaa ko. Sabu na mi miijitike haa mi tawi an kadi ko wowlunoɗaa ko, ko non woniri. Innuɗaa a yi'i Alpha Condé no nanga, Cellou Dalein hino ama. Hakkunde Allah, mi annditaali, mi anndaa si ɗon annditi fii on vidéo goy. Les vrais abonnés, les super fans. Mi anndaa tun si tawi on suka no ndaarude lan. Haa ɓeya yimɓe goo noddi lan, inni si mo wolde wata mi jalu. Hakkunde Allah. O wi'i ko Mamou woni ka maɓɓe. Haa, mi annditi kon suka. Yimɓe ɓen jali, partage vidéo, woɓɓe kupi waɗi ka page ji mum. Kono, nde ñande, yimɓe ɓen hoolanooki, kono mi sikki, kono wowliri no, non woniri nani. Ay, har Cellou Dalein nde, ka men ayni ɗo. Ko non woniri. Donc, on annditi mo ka. On suka arno ɗo, o yewti, o yewti. E hino mo ɗo. Voilà, compte makko on nii goy. Sikki ko Ceerno Ba. Si ko an fii Allah ƴettu ara laaɓondiren. Si ko an yandi, min annditete ɗo. Accu ƴetta, mi sikki ko compte makko on nii goy. O Ceerno Ba, parce que kan kadi ko Qur'aanaare o wanno. Haray ɗo, on suka ɗon, mi waawa anndi min ay vidéo ji ɗin no ɗuuɗi. Mi waawataa anndude ko vidéo on mbo. Kono non, min rappeli ma, min annditi ko ɗum anndirton min vidéo ji an ɗin fof no ɗo. Tous les vidéos sont là. Kala mo mi waɗi, anndu mo ka cerveau ɗo mi yejjitata. On suka ɗon, o yewtuno ɗum, o wowliti. O wowli, o wowliti. Yimɓe ɓen ƴetti ɗum, naɓi taɓi jali. Kono, En jalnole, kono ko wolno ko wonti goonga de. Parce que ko yiiɗen kon ɗo, onon tigi on yii ka. Donc, juste c'est un rappel que je vous dis. Il y a des gens, voilà, bien sûr, qui me disaient beaucoup de choses, voilà. Ko ɗum, haray mi faalno on yewtude. E ko anndintingol on tun, bandiiji ɗin toŋanaama ka banqueji. Haray kala annduɗo yi'i bandiiru wooturu e gouvernement Alpha Condé on, banque, haray ko en eto nanngen mo, haray ɗen mari droit, hollaama, kanko lieutenant colonel Doumbouya holli kala on bandiijo wonnooɗo e gouvernement Alpha Condé on, haray yananaaka itti hannde yahugol e banque. Donc, mono moni non, si tawi ɗum waalanaaki ma, haray dey, ta yennu Paykun Saare. Parce que wanaa kanko waɗi. Naa mi waɗi de. Naa mi waɗi few. Kanko lieutenant colonel Doumbouya woni ko holli ɗum. Donc, haray ko hittungal e mon, teddungal e mooɗon. Onon musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare o saa'i ɗo. Sabu na buy no wi'a ton, "Nanngu Kaasori Fofana. Yo haɓɓu mo. Jogo mo haa satta." Ok. Allah nangino Kaasori Fofana. Kono woni annda. C'est moi, Paykun Saare. Ngasa ñande goo mi yiitay mo ɗo. Aɗan anndi o ndaara vidéo ɗo. Ko an? Ande. Na? Accu, accu. Allo, on jaaraama. On jaaraama. Marsude. Ah. Ko no e Paykun Saare, golleeji no yaade seeɗa? Abbalan seeɗa nani. Ah. Ay, ni urgence, appelle-moi. Abbe nodden oɗo tun waynondiren, oɗo ara réseau makko on kupi. Sikki ɗo ko kanko ni. Suka on ɗo ko Faransi ton o wonno. Sikki ko kanko ni, ko kanko go innetee Ceerno. Kono o alaa ƴettude. Donc, tout fonk. Ñande goore en yiitida e makko. Allo? Wa, honno Paykun Saare? Deƴƴini non téléphone ma on, mi annda si ko an wowlunoo ɗum. Allo? Téléphone ma on deƴƴata? Ah, alaa nande. Ala, kono position no nokku gootum. Ko an arnoo ɗo haalani men on programme, hara? Ah, ko min tigi arnoo ɗum. Voilà, konto de wonɗa? Ko France. Ko Faransi, goonga ma. A yewtudu no inneteeɓe Binta Ba ka? Binta Ba, ɓe Mamum ɓen? Ah, ɓe Mamum ɓen. Non, mi yewtaali, ko goɗɗo goo addunoɗaa ɗon numéro mo wiiɗaa yo mi noddu ɓe. Ɓen ɗon kadi mi anndaa, mi yewtuno goo, ɓen ɗon mi yewtuno. Aha. Jooni non, anndi a innuno, ɓe nanngay Alpha Condé, ɓe haɓɓa mo Cellou Dalein hara no watti conci daneeji. Hii, anndi de ñande, min wanno ɗum ɗo sama kala min jali, kono e jaa, ko wonnoɗaa kon wolde ardi non quoi. Ok, anndi en fait, nden ñande, parce que ari lan wolde, mi yii kadi ari commentaire ji ɗi, woɓɓe kadi no wola yenna, woɓɓe kadi no yenna, mo waɗitaade wasta hara ko mo ɗum, mo hottaade tun o woola. En fait, kadi tawi ɗe yewtude kadi, eɗa waɗde comédien yaaga wawa sa hoolaaki, parce que ari a yewtere nde en lannaano yewtude tigi tigi. A faami? Ko ɗum waɗi, on sa'i ɗon, mi tawi yo mi darno haala kan quoi, parce que ari ay woɓɓe goo, mi lamarno partenaire jo on kadi ari noddiɗo, ay no, hey, min lan anndi ko wolta ko goonga, mais ɗa anndi yimɓe ɓen ka Facebook ɗo, terto ɓen non quoi, min no ok, bonaali. Jooni non, min taw jooni kon, non, kono min taw kon programme ji ɗin jooni. Na? Kono yiirɗaa non programme ji ɗin? Non, min taw ɓay min ko goɗɗo ñan hay noddi lan, parce que hari mi anndaali hay o coup d'État waɗiino la Guinée. Ko goɗɗo noddi lan inni o, wa nani coup d'État, min coup d'État fiyonni. O inni lan o Alpha Condé nanngaama. O addani lan vidéo on. Mi ndaari vidéo on tigi, min tigi, mi tawi juwa Allah tigi tigi, fiyonni mi anndi juwa Allah, parce que hari Allah holliino lan ɗum ɗon. Parce que manière ka o jooɗino ɗon ka jullere. Manière ka o jooɗinoo ɗon ka jullere, parce que min hari ko yimɓe ɗiɗo min mi yiino. Goɗɗo on no ka senngo nano, gooto on no ka senngo ñaamo. Kono gooto e maɓɓe memaali mo. Kono so immike, hiɓe takko makko, ɓe alaa mo feppaade koy. Voilà. Donc, ɗum ɗon fof mi yiino, e lokkayre makko nde kadi, mi yiino ɗum ɗon ko laaɓi fof. Aɗon tan hino lakka moƴƴano, kono hari jamaa no yurmanoo mo. Parce que hari mo inude mo, écouteur ma on no mari problème seeɗa. Allo? Allo? Oui. Voilà. Allo? Voilà, ɗon moƴƴi jooni. Ok. Nanande ka? Ah, jooni meɗen jenti ma. Voilà, ko non woniri quoi, parce que hay ko ɓe jippotono escalier ji ɗin, ko ɓe jippotono escalier ji, arde millan hella dow ka koyɗol quoi, a faami? Tawi fii jokkugol ɓe, kono mi waawaano min jippaade. A faami? Kono ɓay mi yii ɓe, miɗo hayni ɓe ka woɗɗi, kono ɓay ɓe yalti, après no min kadi mi aroyno, ar lan humpa ko woni kon ka yaasi quoi. Awa, on saa'i ɗon non ɓay mi aroy à la fin, mi yii yimɓe, vrai, vrai, yimɓe no yalti, yimɓe yalti moƴƴano, hiɓe inna, "E, Alpha Condé, Alpha Condé yehi." Ka koyɗol quoi. Min ɗo Alpha Condé yurmi lan, mi nani woɓɓe no inna o yurmi lan. Après min mi a ko parti on to ɓe naɓiri mo. Kono ari min lan humpa ko parti on to ɓe naɓiri mo quoi. Après ɓe inno a ɓe ƴawni mo e ngal otowal ɗa. Kono otowal ngal, ngal mi yiino ngal premier ko ɓalewal. Voilà. Après ka mi aroyta ɗon non fii ndaarugol otowal ngal tun, mi yi'aali Alpha Condé haa ɓe ƴawni mo ka oto. Min mi yi'aano ɗum ɗon, kono mi yi'i tun gardiiɓe ɗiɗo ka takko otowal. Après goɗɗo inni lan ko e ngal otowal ɗon ɓe ƴawni mo. Kono min, min non mi yi'aali mo. Après neeɓataa tun mi yi'i gardiiɓe ɗiɗo. Ɓen ɗon ɓe ƴawi ka oto, otowal ngal neeɓataa mi yi'i ngal muti few, kono mi yi'aali honno ngal yaari. Ok. Kono mi yi'ino yimɓe moƴƴi. Allo? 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 Bon, il est parti. Ñande goo arno, o yewti yewtere de ka page an ɗo. Ɗon anndi c'est une fidèle abonnée, hein. Et en fait, peut-être o heɓi problème réseau, je sais pas. Donc, c'était juste ça. C'était juste pour faire passer l'information, alerte. Donc, je vous laisse et je vous souhaite une bonne soirée. Et voilà. Aray ko ɗon. Aray en yiitidi e saayiji arayɗi ɗin. Oui, c'est pas lui, c'est lui de. Ko kanko de. Wallahi ko kanko ni. Min miɗo anndi. Ko kanko. C'est lui-même. E a innete ɓen Dumbuya ɗuuɗi ka page an nani. Sali Paykun Saare. Awa Sali Dumbuya abbi mi ndaara. E ni, les Dumbuya sont des patrons en Guinée. Tous les Dumbuya sont des boss. Donc, les Dumbuya ke, on vous salue, hein. Donc, on se retrouve demain soir. Allô? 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 E, nano, ya ndar fii ko Dumbuya yottoɗaa, fuɗɗoɗaa bungo. Sinaa ɗum ittete jooni koy. E, en tant que Dumbuya, ko wele wele tun ke woni. E, Dumbuya no wola Pular? E, Dumbuya no wola Pular. Dumbuya depuis Sénégal. Ah, e, Dumbuya ko fewndi. Allô? E Madame Dumbuya. Awa, accanee men. Madame Dumbuya yeyi. Hello? Hey, le boss. Paykun Saare. Ya. On no wayi? Ini ko Colonel Doumbouya, na birdi birdi. Kana ko Lagine wonɗa yaade? Na Lagine de. Mi ala ɗe balɗe ɗo mi Lagine. Ay, mi on non ko safanjo, kono an tigi ka safanjo. Ɗa anndi ñande ko en yewtuno goɗɗum ka. Moƴƴa. Ko hombo woni? Anndi en yewtuno ñande go goɗɗum ka. Non woni. An tigi an kadi ka safanjo. Ay kiila. An kadi ko wolɗa kon, wallahi Paykun Saare, sorry o. Ayɓe ɓen ukkike. Ayɓe ɓen waawata ukkaade, ɗum waawaa wonde, never. Awa, ko fewndino? Ah, alhamdulillahi, ko enen haa yooto, ɗa anndi ɗum ɗon. Kono non yiwɗa ko kappere nden keppa ko. Eh, aden amino haa ronki o yenene. Amino haa, wota mo ɓura ɗo sa, maara e moƴƴa. Aden amino haa. Dala amino paale haa bon. Ronki, wallahi, Dumbuya, Fakoli. No. Wonaa birdi birdi de. Wallahi, aden no welti Paykun Saare. Welti trop. Fenɗo hay si on tigi maayini ni ko aljanna naatata. Kappe yahi, c'est bon. Ko raba siga barawa, kombo moni. Hay gooto monaaki. Ah, kombo moni. Hande ko ko mi nani kon ɗa inna nane hay ayɓe ɓen ni ni no welti. Hay ayɓe ɓen. Eh, si on tigi weltaaki ɗum ɗo, mi anndaa ko honɗum on tigi weltotoo. Wallahi. Ko ɗum madame. Ko ɗum Paykun Saare, ko anndintingol ma ko yewtunoɗen kon, hiɗa anndi. Big up, jooni ɓay lan ɗum mi accitii ma, noddan ko privé. Awa patron. Merci. All right, bye. Eh, Ceerno mi yahi de. Min ko information marno jonnugol kono réseau ma on wona efficace. Voilà. Réseau ma on moƴƴa ko ɗum waɗi. Ah, ko non tuni. Ay, ko ɗum ɗon quoi. Parce que ari a noddi, a tantino lan, mais ari, men ɗo ari ko réseau an o wonno kuppude quoi. Anndi ay a woluno ɗum ɗon. En fait, mi anndi ko réalité, min tun yo mi nodde. Parce que ari ay compte ma o majjitike lan, kono miɗo annditi compte ma on ko en fait. Voilà, ko Ceerno Ba ɗo, ko min wanno deftere nden ɗon. Compte an on depuis mi créé mo ko deftere nden, to profil an on ko deftere nden. Ok, Ceerno. Haray non jooni, parce que ay ka tribune, ko ay o assemblée mo mi wolno fii mum, ka sori en ko arno ɗo. Ka assemblée, anndi ɓe nodditano o assemblée ɗo ka. Awa, on assemblée ɗon ari min mi wolino fii on ɗon, parce que ka assemblée ɗon ko ka sori pet min mi annditino ɗon, kono ka sori no ewa si tawi hari mo jalde, mo welti, mo moosude quoi. Neeɓataa ɗon feƴƴi tun mi yeƴƴitiro kadi hella ka senngo nano, mi yi'oyi drapeau blanc vert no wenngi ɗon. Kono ko Sellu sakkitino arde on tan ɗon. On saa'i ɗon no mi fi. Goonga ma, ko non woniri. Ɗaɓɓitay kadi vidéo on, si Allah jaɓi, mi artira mo. Ceerno, a yaray niɓɓi, haray mi accitiima ñande ɗo yewtere nan. Jooni, mi noddoyte si Allah jaɓi, yewte moƴƴa. Ok, jooni a ɗaray ko en gooto quoi. Ok, merci beaucoup, vraiment. Ma cousine est là. Pourquoi tu ne sors pas ? Une fois sorti. Donc, je vous souhaite bonne soirée. C'est juste pour vous rappeler que, ah, quoi ? Still Blaze. Ko no woni ɗum? Min mi nanto anglais koy. Awa. Allez, bye bye. On se reprend demain soir à partir de 20 heures. Bye bye. Wata noddude fof. Juste ko information adduno ɗen en feƴƴinii mo.